TF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bwskang ADC somoro Tipra Motha kwbang bubai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Bwskang ADC somoro Tipra Motha kwbang bubai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. ADC o Tipra BJP rok kangsa phano vote riya. Vote riya, vote riya. ADC o Tipra BJP rok kangsa phano vote riya. Vote riya, vote riya. Bwskang ADC somoro Tipra Motha kwplai bubai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Bwskang ADC somoro haino Bubagrani sorkar gothon khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha Bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha Bubagra. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai kubui kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai kubui kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twi tangnai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twi tangnai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jogo laikha, ache dingo laikha, sono jogo laikha, ache dingo laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Tama jora ba phai sokphaikha, borok no borok nuklaiya. Borok no nainai se, borok satok khe. Borok phasinai borok. Wansugwi naidi norok. Mo haino chini taklai ADC election o chwng highest mark bai jitirna bagwi chwng khatung khaja khe hom hom khe chwng Bubagrani dagimung bai samung khai tonglaio. Teibo thangnai ni sai chwng thangnai 2021 ni sai tabuk 2026 o teibo kwplai bai khe chwng vote kwbang manwi jitina bagwi chwng teibo kha tongthogwi tini samung khai tonglaio. Abhijit Debbarma, ang YTF secretary. Bwskang naharmung tamo bahai rok election ni? Belai kheno hambai. Chini Moddo Goinamara ADC village party Tipra Motha. Chini kaisa no naharmung. Chini mo Tipra Motha party, chini Bubagra bai songchajak. Chini naharmung kaisa no Greater Tipraland, wngya khe Tiprasa no kusung kusung thangwi tongnani kaisa lama phunugwi kwlangnani Bubagra permanent solution hwno. Hai khe sangbidhanik odhikar, hai khe kwbangma issue tongo Tiprasa Accord, abo hai rok tei kwbangma demand no twinai chini Bubagrani choba. O choba no kwplai khaina bagwi, bini imang no mukthang khaina bagwi, tai bwskango TTADC chongmari phai tongo, tai kaisa VC election bo phai tongo. Obono twi no chini tinini je Moddo Goinamara ADC village o chwng tini bisi kitingini chwng tini flag posting khlai, flag kailaikha. Chini 2021 o je Tipra Motha je kwbang vote manwi je der mas bai chwng sorkar phaima hai bwskango 2026 ni o TTADC election chongmari o chwng Aboni se chwng teibo kwplai kwbang seat tubuinai, chwng sorkar tubunai, gothon khainai. Abo tai kuno abo uansuk tai kwrwi, abo ekdom 100 to 100 no hinwi mano. Chwng abo BJP rok hai chwng 28 to 28 bo hiya. Chini kaisa chini naharmung, chini uansukmung, chwng abo tei tatal bo saya, chini bubagrani bisingtwi. Jeta chini je bwskango chwng chini thanai chwng 21 chwng 18 ta mano, aboni sai chwng kwbang seat phainai, chwng mane 20 hoito 25 ta khlainai, chwng seat manwi jidinai. Abo tei kuno, abo kuno sondeho kwrwi. Acha, je jaga rok baksa flag rok khitarjago, hoito sirjago. Omtwi nwng tamo sanmung khe sagari. To abo to rajniti gonotontro desh o phainai no. Ang je flag khitarnai no bono koinai. Rajnitik nini hamjakma nwng khaidi. Ani hamjakma ang khaio, chini hamjakma chwng khainai. Party jotono khaidi, nini hamjakma nwng khaidi. To phano chwng tini o bo mohai party khlaio hwnwi, bo mohai party khlaio je flag khitarnaima rok, je bo tei buini manwi rok nosto khaima rok, aborok belai kheno chaya. Norok sai mano, chini o ha-o phatarni phainai rok o hano borok dokhol khaina bagwi, o hano segwi nasokna bagwi, o ha borok porichalona khaina bagwi nai, borok bibhinno chokranto khainai. Norok nukha na tabuk Bisramganj hai jaga rogo tabuk 2021 o amo hai a voter kwswk kwrwi. Tabuk 2026 o tabuk voter talika je khosra voter talika nokhma jaga norok nugwi tongkha na. 190 voter abo boroni phai. Tarpore abo kajaino borok je chwng ADC area o tabuk bwskangni ADC chongmani o je BJP rok sai tongmani je Bikas, Bipin songrok, je Rebati songrok je sai tongmani 28 to 28 hin samani borok abono, bongni abono kaisa chokranto. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai, chwng Tiprasa, chwng Tipra Motha tongnai rok jotono bises khlai chwng abo sotorko ma tongnai. Borok je 190 voter abo boroni phai. Aboni borok 28 je 28 mani, abono bongni kaisa sorojontro. Borok phatarni phainai rokno borok voter talika tisawi nai. O chini je general ni borokno, aroni voter no chini ADC o vote tisawi borok o vote no kwplai khainai borok, obo kheno sorkar gothon khainai borok chesta khainai. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai. Haiphano ang tai kaisa sainai. Jesa phano borok chokranto khaithwng. Haiphano abo kuno dino abono bongni a je uansukmani je 28 ta 28 hwnwi sama, abo kuno dino abo success wngla. Abo chwng Tipra Motha bo chwng ereng tongla. Chwng abo si teibo kwplai mani chwng kwbang vote bai se chwng ma kwplai khainai sorkar gothon khainai. Tam khainai chini bo nong media ni bisingtwi chwng sanai. Jara tabuk BJP no logi rwi tongnai rok. Norok je BJP no logi rwi tongo norok thik no. Chwng tamni bagwi BJP no logi rwnai ba? BJP no chwng 2018 chwng cholo patai hinwi nai, je sorkar tubui nai, borokni vision document kwbangma tongmani. A vision document borok kaisa phano tak phano abo wngni biyangno pura muktang khai. Norok jara bekar tongnai rok sai mano. Je 10,323 ni haino bekar no tamo sakha borok bosoro 50,000 chakri rinai samani. Miss call chakri hinwi samani. Zero balance 15 lakh taka khlai rang rwna hinwi samani. Abo borok kaisa phano abono borokni kok. Tabuk no sai mano. Chini Kokborok no Roman script no borok abono chapogwi nai tabuk Devanagari okhor khaina sai swnam tongmani. Aboni bagwino chini joto chwng Tiprasa rok, chini 14 lokho, 15 lokho borok o hao chwng kusung kusung thangwi tongnai. O hani sanni olda soil bwsa o hani. Chwng gonotontro desh o chwng tamo khaiya na 5 bosor ontor ontor vote tongo. Je vote kwplai wngnai, bono sorkar gothon khainai. Aboni bagwi chwng TTAADC haphango jeskano 2026 o chwng ADC o chwng haino hai sorkar tubuna nangnai, bubagrani bisingtwi sorkar gothon khainangnai. Sorkar jodi 2026 o chwng phailiya mane 2027 o hwnkhe delimitation wngnai. O hani je 14 lokho, 15 lokho Tiprasa rok abo sompurno kwmai thanai. Abono ang uansugo jotono saimano. Aboni bagwi chwng Tiprasa jotono thansa wngwi 14 lokho Tiprasa jotono thansa wngwi chwng bubagrano logi ma rwnai. Ekmatro bubagrano chini kaisa lama tong sio, bubagra sara chini 14 lokho Tiprasa thangwi tongnani kuno tai lama kwrwi. Ekmatro bini bisingtwi simi se chwng mwthangjakna lama kaisa tongo. Nini sinimung khe sagri? Ani sinimung khe ang Moddo Goinamara VC ni chairman, ani mung khe Somendra Debbarma. Hambai.